Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Daftar Sehat. Semoga penonton setia Daftar Sehat selalu diberikan kesehatan dan dimurahkan rezekinya. Pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan tentang manfaat nanas kerang. Ya, sebelum dilanjut videonya, jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Nanas kerang banyak diketahui sebagai tanaman hias saja. Namun, belum banyak orang tahu ternyata banyak manfaat dari nanas kerang. Yang pertama, sebagai obat TBC, yang kedua sebagai obat batuk dan flu, yang ketiga sebagai obat berak darah. Ya, bagaimana caranya untuk mengobati tiga penyakit tersebut? Mudah sekali. Yang pertama, ambil daun nanas kerang 15 sampai 30 daun, kemudian didihkan dengan 2 air gelas dan jadikan dalam 1 gelas. Ya, setelah mendidih lalu dinginkan air dari nanas kerang tersebut. Setelah didinginkan lalu konsumsi 2 sampai 3 kali dalam sehari. Ya, apa salahnya dicoba sebelum Anda datang ke dokter? Cobalah mencoba ramuan tradisional ini. Semoga kalian dapat sembuh tanpa pergi ke dokter. Ya, banyak sekali yang mencoba dan mendapatkan manfaat yang sangat bagus. Ya, semoga videonya bermanfaat dan jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe.